Yuk, teman-teman, kita bermain Euro Truck Simulator 2. Oke. Kita di sini akan mod bis Indonesia ya. Jadi kita pilih continue. Jadi sekarang ini mod bis, ini bukan continue game. Nice. Nah, ya. Saya di sini sudah menambahkan map Sumatera, teman-teman. Jadi ya kita main, kita drive. Karena map Sumatera di sini tidak ada apanya, bisnya tidak ada suaranya. Bisnya tidak ada suara, mesin nggak ada, bel nggak bisa. Jadi ya ini ya, kita akan ke, oh kita lama kalah ini ya. Oh no, sekarang kita sangat jauh sekali. Lihat maksimal kayaknya jalannya bro, gak kelok bro. Jalan. Mas Sumateranya gokil banget. Wow, kita coba. Apa yang terjadi? Ini yang macet. Teman-teman, oke. Yes. Yuk, lu air pressure sudah kita kasih. Jadi kita tinggal mengantarkan barang, mengantarkan penumpang, teman-teman. Ini saya apa? Menggunakan manual karena kalau otomatis lu air pressure-nya nggak naik-naik, jadi saya menggunakan manual. Kalau kalian menggunakan otomatis, air pressure akan sangat lama. Jadi gunakanlah manual. Ini saya tidak menggunakan Logitech G27, tapi saya menggunakan stick controller PS2 dengan speed. Ini adalah jalan tersulit yang pernah saya mainkan di Euro Truck Simulator 2. Yang versi terbaru ya, ini America Truck Simulator ya, itu grafiknya luar biasa indah. Oh, lu lihat ya, coba ada orang bis di belakang itu nabrak karena jalannya, lihat di sekitar ini caranya seperti ini. Saya coba bayangkan terus
Ini baru kita sudah tahu. Lihat dasar. Nyari saja. Ya masuk dua, nggak kuat. Gigi dua nggak kuat. Yeah.
ke perkorannya ya. Oke, kita ambil lah. Saya juga full ambil lah ini. Karena ini kan ini. Kenapa tuh pak? Kok berhenti sih? Lu What the hell is this? I love it. Thank you, bye bye. Semacam ini. Jo mantap, bahagia tuh simple. Setiap ketemu lampu lalu lintas, warnanya hijau dulu. Oh, kita udah dari takeover. Ya kita tengah sendiri. Oh, ya. Oke teman-teman, kita lead. Kita terlambat, tapi kita mendapatkan uang 87 juta dan dikurangi. What? 300 juta? No, this is shit. Kita rugi teman-teman. Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe. Thank you.